Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan ni Gobernador Simon iti balay ni Renato, kat kinasarita na daytoy. Nakaungat ti Gobernador, gapu iti panang kalaban ni Renato kankwana iti politika. Imbaon nga rod ni Gobernador ni Pingoy at tao na, tapno mangted iti regalo kan ni Renato. Napabut nga rod da Olga kan Elenita, iti naawat da asagot ni Renato, gapu ta bumbagayam ti linaon tinasao a regalo. Sakbay ti kaaldawan ti eleksyon, saan ang makaturog ni Renato, kinasarita nga rod daytoy ni Elenita. Gagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na puluhan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At titigatas mo, Renato. Inumam, iti kasta makaturog ka. Ayaman na kay Lenita. Inton bigatan ti eleksyon. Dayta ka diti makagapo, no apay asaan ka makaturog. Bueno. Do bilang tamapagasatan nak. Sapay ko tadin to agbaliw ti panagayat mo kanyak. Gaputa sigurado ama kumikumakton iti trabaho kas ama iti probinsya. Idi imbagam ti planum at tumaray kas gobernador. Naisagana kunday taabanag. Aklunak, talaga adyak kaya ti planum at tumapug iti politika. Ngami di nakitak no kasano ti rigat dagiti kakailian tayo. Naamiris ko at ikaskan ka ti kasapulan daytoy a probinsya. Agyaman na kayo kani Olga iti suportayo kanyak. Sana nalakat ibiyag ti may sa politiko. Gaputay tanyaman nga oras, adda dagiti masiknan nga kasapulan kanyak. Ngamda kayo kani Olga ti inspirasyon ko. Tapno may patungpal ko ti kalikagom ko para iti pagsayaatan ti intero a probinsya. Mama, partial and unofficial result pa lang ti resulta may padpadamag iti radyo. Ngam, talaga adakkel ti lamang ni Papa iti bilang ti botos. Ngam iti kalaban na. Wan nga rod, iha. Ang di tayo payagsigsigurado. Gaputa saan pa'y mat-analpas ti counting. Saan nga ta? Ani Gobernador Simon tinangisagot ka ni Papa iti bomba, Mama? At daatap ko nga iso ti akin aramid iti dayta, iha. Gaputa duadala ang matkin ni Papam nga agkalaban iti posisyon iti kinagobernador. Angam narigat ti agsasaulatan. No bilang tamangabak ni Papa iti kinagobernador, sapay ko mga rod, taawan dakas nga aramidan ni Gobernador Simon kankwana. Sapay ko tamaaklon na asipupuso ti pan nakaabak na. Congratulations, General. Nagbaligi kayo. Da kayo ti kabarbaro a gobernador. Agyaman na katorni. Agyaman ako na iti suportayo kanyak. Itatada kayo ti gobernador. Maksayan mat siguro ti korupsyon dito probinsya. Saan laday ta? Maituloy pa yung dagiti proyekto. Asaan analpas ti sigud ng administrasyon. Talaga anay tati plano katorni. Kayat ko nga ituloy dagiti saan analpas a proyekto diti probinsya. Ken ano pa dagiti kayat ko ama arami da pagsayaatan dagiti umili. Ket no bilang takasapulan yu ti tulong. Umasidag kayo lang kanyak, sir. Nakasaganak amang tulong kada kayo. Iti anyaman nga oras. Congratulations kada kayo, Governor Renato Balderrama. You are now the official governor of the province. I'm so proud of you, Papa. Thank you, Olga anak. Sapay ko pa, tagtultuloy lang tati suportayo kanyak. Da kayo, kani mamam. Namnamaam dayta, Renato. Adda kami laang dito'y kin ni Olga para kan ka. Malagip ko lang arod idi ubingak. Tunggal may destino idi ni Papa iti aday ho a lugar. Kanayon nga agsangitak. Danda ni Jack pay idi kaya tapalubusan na pumanaw. No sika kaya tagsagsangit ka idi, nimot mamam, kastawo na iti danag na. Sa anak pa na nakapampanaw kat kailiw na kon.
Ah, Kasta ti panagayat ni mama kada kayo, papa. Tay ko na nangarod kanyak. Da kayo kano, ti greatest love na. Ayop dayjay aren nato. Isukit din tinangabak iti kinagobernador. Inati yung naktiawanan bain. Awanan ko. Sa akin ang nakay ti gobernador. Sumardeng ka, Pingoy. Ha? Kayat mo ka dita sikat ti pangipapasak iti pungtot ko? Ha? Kayat mo? Gob, patulong yung matin kanyang tipaltog yo. Pangasyo. Sana siya tipang ipapasan nyo tipungtot nyo kanin General Valderrama. Luklukun kayo lang, Gob. No di mo kayat asikat ti pangipapasak iti pungtot ko. Sa danganak nga ro dakat katawaan. Ala, dumngag ka na impag. Gaputad da ipaaramid ko. Ket no bilang tagbaliki ka, gunggunaan ka, iti dakkal agatad. Sir Renato, adto yan ti balon nyo amapan ijay Kapitolyo. Ay, nagadumot na tayo pabalon mo kanyak to niya. Saan ko amay mus na ita Sigurado nga min amabisinan kayo, sir. Gaputa, sigurado nga ado, ti meeting yo. Dua kami kanito niyang anang isagana iti balon niyo, papa. No bilang tasan nyo ama ibus, o di ipadawat yo kadag iti bodyguards yo ti daduma. Alaman langan. Mapanakaroda na di Kapitolyo. Kaya tagyaman na kitin sagana yung balon ko, ha? Olga, no bilang tarumwar kayo ka ni mamam, mangikuyog kayo iti bodyguard yo. Di tayo mo, no, nati sumaruno ang mapasamak. Tama nga no palpaliiwan na tayo dagiti tao amang ipang pangtakanya. Okay, papa. Tong palon mitibilin yo. Agyaman ako nay. Gaputa siyak tinapili yung agbalin at Chief of Staff yo, General Valderrama. Governor ko na kuma. Mamaatyak iti kabaalam, Autor ni Randy. Siguro, noandala dito ni Papam, nalabit, nakaragragsak ko mamatita. Gaputan na tungpal ti imbaga na kanyak apadasak tito mapog iti politika. Huwag nga ron, sir. Nangro na pa ay, siyak tinapili yung agbalin at Chief of Staff yo. Nalabit ka na yung nakabilinin dayjay. Nagbalinak anasaya at kadagiti trabahok. Magando dagiti papeles na nabati dito'y sigo na lamisaan ni Simon. Saan daan na pirpirmaan? Ket dakkel atulong dagito'y para iti pagsayaatan ti umili. Dakal ti budget a pondo para iti entero a probinsya. Hangam, apa kaslawan tinagbanagan ti amin. Kurang dagiti pasilidad para iti public schools. Kastamatan ka dagiti ospital a pampubliko. Kaya't asawan na ita. Dakkel a kwarta tinaliksab ti sigod nga administrasyon. Kasano na ito, attorney? Anya ti aramiden tayo? Mabalin yu ti agpamiting kadagiti opisyales. Iti kasta, masungbatan amin asaludsud nyo. Gob. Pingoy, awatan da ito'y agatad. Umunapay lang nga bayad ko da itakan ka. Ket no bilang tagbaligi ka amang patay ken Renato. Dakdakkel tumanen agatad tited ko. Agyaman ako na ikaw. Sigurado ka na kayo. Ang mapatay ko ni Gobernador Valderrama. Aganat ka lang. Gaputa sigurado nga ado tinakabantay ya Kapitolyo. No problem, boss. Sakti makaamoy ti amin. Ipasigurado ka na kayo. Ang mission accomplished ti trabaho. Sige nga, Rod. Mapankan ni ya Kapitolyo. Kat paliiwam ti amin agaraw ni Renato. Kat numabalin.
Sorotam iti sa dinuman, apapanan na. Dandanin sumipngat. Ngam saan pa yasimangpet ni Papam, Olga? Nalabit nga do ti trabaho na ije Kapitolyo. Iso asaan pa ilaang ang makaawid, mama. Ay, sipod nagbalin a gobernador ni Papam. Dandan ni saan tan a makadkadwa dito'y balay. Saan pa yun a makasursurot no kasjay nga adda papananta? Talaga akasta, mama. Gaputa saan laang ada tayo ti pamilya ni Papaitan. No di kat intero a probinsya. Kat kas ama ti probinsya, ar-aramidan na ti amin a pagsayaatan ti umili. Iso ama awatan niyo kuman ni Papa, mama. Ada ako ni Tiruwar ti Kapitolyo. Manipod dito ayan ko. Makita nga agruwaran ng itimplado. Iti saan ngagbayag. Nagitilangan gwardya ngagbambantay ti mabati. Uraya karumwar ti gobernador iti opisina na. Kalpasan na ipatong palkon ti plano ni boss. Nas ka na mapatay ko ti gobernador. Iti kasta. Andan tumanan kwartak. Dito yak palang nagpwesto ak. Iti kasta. Sandak amakita ng iti gwardya. Hello, Renato. Hello, Elenita. Nakaawag ka man. Pasensya ka no'y tala nga masungpatak yawag mo. Nagmalmalam ngamin nga damiting ko karagiti government officials. Kastamat karagiti empleyado. Kan ado pa nagiti papeles a pipirmahan. No kasta, saan ka pa'y ang makaawid dito'y balay? Saan pa ay? Ag-overtime ak. Iso asaan da kun nga orayan iti anak ka. Agam Renato, rabiin. Anday taga manan ni Lenita. Doon manan ti mapampanunot mo. Ipagarup mo nga mga nodadaka sa mapasamak kanya-kanya. Tapos bagakir ka, ada gwardya dito Kapitolyo. Ken kaduak ti driver bodyguard ko nga agawin. Isungawan ti rumpay nga pagdanaga. Sige nga rod no day tate ko naam. Agannad ka iti panagawid mo, Renato. Ma'am, talaga mo't ang nag-sweet ni Madam Elenita kani papayo niya. Grabe, di kinasweet da. Sana all. Apay mo't anak ko namday tato niyang. Nangag ko ngamin itay nga inawagan na ni papayo iti cellphone. Saan ang makaid na ni Madam? Aging ga saan pa'y anak kaawid ni papayo. Kasta talaga ni mama. Uray idi may sapay laang nga soldado ni Papa. Saan nga sumardeng nga agdandanag. Aging ga asaan asumangpet ni Papa. Naimbaglaangan, ma'am. Tauray, may sa soldado ti amayo. Nasingpet kayo lata nga anak da. Kan uray ison ti gobernador ita. Saan kayo lata nagbaliw, ma'am? Awan mo ti rason tapno agbaliw ti ugalik to niyang. Sandak a pinadakkel da mamakin Papa iti material abanag. Kanti kang ronaan nga isursuro da kanyak edi basitak pay. Agbalinak kano anasaya at iti padak a tao. Iti kasta, nasaya at matitrato da kanyak. Nalpas ko na napirmahan ng itinagado a papeles. Kalpasan tinagmalmalam at trabaho, makaawid ak matlangan. Hapagiso, Sabado inton bigat, awan trabaho. So, mabalin mi ti rumwar kadagiti aginak. Magna akon, umasidag iti ayang ti kotse. Sigurado nga or-orayan ako ni Elenita. Ha? Madamang palpalto kanyak. Tarasig na laan ti paltog ko iti lugan. Naimbaglangan, at saan ka napuntaan? Saan na agsardeng ti tawa mang palpalto kanyak? Dahil ti parakin ka. Ha? Diyak napuntaan. Masiglat mo ti loko. Sakak! Napaltugan sakak! Gob! Napuntak!
Saan mo apatayon na itatao? Nas ka na makasaritak. Pisakak, adon kinagsaya-saya dara. Di kag danag, tas saan ka amatay? Pangasyo ko, tulungan dak, ipandak iti ospital. Sige, ipandak ka iti ospital. Ngem, iti may sa kondisyon. Ibagam kanyak no asino tinang bilin ken ka, taapay akayat nak apatayan. Uwan ko, ibagak tipod no kada kayo. Basta tulungan dak lakit di ama ipan iti ospital. Tani, nasakit at isugat ko. Apay nga inayabandak dito ospital, Gob. Anya tinapasamak? Ada nagpanggap amang patay kanyak, iti agawid akuman, manipod iti Kapitolyo. Ngem sana nagbaligi anang ipatungpal ti plano na. Gapo ta pinaltugan ti bodyguard ko. Anya? Apay kano akayat na kayo apatayan? Dahita ti maamuan tayo kan kuana. Apaman amataming dagiti doktor ti sugat na. Ket kinuna na kanyak, akayat nakakano ang makasarita. Gapo ta amu na kanuno asino tinang batay iti amam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta sarya tayo itala wasan na pauluan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.